8:30 deu will do. Zung ta ro hi, dar 10-a ei ṭan ding a ni ti kha. La in la lam el naw ding a na thung khat ta ro. Dar khum khum. Thun ru saw lai khan. of Honour hung hmasa hi. Chuleiin chun, Pu L Zarngawn, Guest of Treasury Officer. Min signal u peng ka ti cheu. Ma kai khan lo pare si zo. भैया, बैक साइड से, बैक साइड से। बैक साइड से। Ei chief guest hung ding a na. Ei program ei siempui pa hi a lo hung thei naw tlat leiin, ei ti ang tak chun thil a zuk fe thei naw, lo nghak ma dei ta. Tuhin guest of honour hung thei hrik lo um a. Usher hai khom kha, in umna hmun seng khan um zing inla, insukbuoi lovin. Hung inpe sawng in ta, khu ta bang thawk hai, usher number 5 in hung pe tum a ta, hieng hin hung hril pei in ta, khan hung thla pei in ta. Guest an kai, hi stage an kaina ding chara khan, usher number 1 hai lo zo lang an ta. Ama hi damte hospital-a mi hriet tham ei lo ni ti hi. Tuhin sikti pa hung lut ding a na, na tia signal hung peng ka ti cheu a, signal ka pek ka ti cheu a, hung lo ngir ding a nih. A ni ama hi. A hrisel naw. Salula ma lam khan sa sa tin lam ding a na. Salula ma lam khan la kha man tin a. No, no. Le ṭhung ta ro le. Tang bawk khan lo ngir nawk ei ta. Chu chu ei program hai ei ṭan tak tak ta ding a ni ti kha ei hril ni raw se. Music an amani, hla an amani khan lo ei thaw nawk inla ṭha se. 2006. Mepok bel 10 le Chartang bel 7. Hi lai hin suong mup a mipui 1000 tak dingin. Ei pastor, upa tak tak hai te ei hmu phak lo. An mi phak lo ei hmu. Kala tuai kan phak tak lo. Chief guest. Chief Executive Officer, Karimnagar Zilla Parishad. Pi Runu ṭhek ka ko la ma. Paksan ding ni lo, a hnung hnung khan hung ding a nih. An pa hnung hnung khan hung ding a nih. Pi Runu kha an pa hnung hnung hung ding a nih. Thei naw ti ding. Taka, in sin la. Pakhan, Sikpui pa. An hnung hung ro san, an hnung taka. Chief guest le, la tum phawt sien la ma kha. An hnung ka hnung hung ro se. Sikpui pa hnung ṭhuoi sien la, usher number 1. Usher number 1 a hung hmasa ta ro. Usher number 4 kir thei in tih. An ṭhungna ding khat, khat ro. 2006. Chief Guest Pu Lienpu S Thiek, ACS, Chief Executive Officer, Karimganj Zilla Parishad. AFS, Treasury Officer, Diphu. Sikpui pa, Pu R Hrangchal. Ani dan ang te ti lui ti. In, ani a, tuonghai chu ei zo ta. Chu zo a Sikpui inṭhei, a hma nan lo thaw hlak a. Pastor HB Sunga lawm lutna welcome speech. Sikpui Ruom Committee a inthokin um a ta. Chun introduction of dignitaries ti hi for honor ni a tih. Chu zo a thuhril tawi short speech an nei pek ding a nih. Chun mipui hlasak Reverend C Thangnu. Ani chun a chu zo chieng chun darkar chanve vel chawlna inthoka dar hi chanve chen. Cultural Society Karbi Anglong an conduct pek ding a na. An Enkel pek a mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma ropuina kan hlan a. Hi hun hlu tak el chang dinga ditsakna ka chang hi vangnei kan ti hle a, ka lawm a nih ti program committee hai kuoma ka hril bawk a nih. Sam a ni si a, Lalpa chu inpak ro. Korinth bung 10 chang 31. Korinth thawn khatna bung 10 chang 31. Chuongchun in fak khawmin in dawn khawmin, in thaw taphawta chun Pathien ropuina ding ruokin thaw ro. Hnuoi le van le a sunga um po po siemtu le thunei kawl ṭawngṭai ei tih. Aw hallelujah, kan Lalpa hnuoi le van siem iengkim thaw thei. I ṭhatna i lunginsietna kan dawng a. Vawisunin a bik taka Hmarhai ta dinga ni ropui tak el Sikpui Ruoi hmang thei dinga mi zan mi ṭhuoi khawm leiin i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, kan hun hmang po po hi bula inthokin nangman lunginsiet takin a tawp chenin nangma dit naw zawnga hmang ni loa nangma ropuina dinga kan hmang lem theina dingin conduct-tu, thuhriltu kan rengin a thara mi ṭhangpui dingin kan hung ngen che a. Buoina harsatna um loa zo thei dingin i Thlarau Thienghlim mi umpui bawk ding chen. Chuonghai po po chu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen. A zuk mat tlat el a. Hi ei Sikpui hla hmang hin mi thiem mi varhai chun Israel kan nih an ti a. Israel scientist hai khawm an hung suok a, an rabbi ropui tak tak hai khawm an hung suok a, Manipur le Mizoram-a. Lo pawm ta, ei unau tam tak el chu tuhin Israel rama an lo zu lut ta a. Kha Mohammed, kar liem tal khawm Mizoram-a inthokin 280 puong a na. Sikpui hla hi lang tiem dawk ka ti, tuhin a hla sakna um ding a ni leiin. Sikpui inthang kan ur laia, Changtuipui aw, Senmari li kang intan. Keralawna ka lei do aw, suna sum ang zana meilawn invak e. An tura sa thuruola aw, in phusie le in ralfete zuong thaw ro. Sunra zula ka lei do aw, Keralawna meisum ang lawn invak e. Sunra Changtuipui aw, Senmari li kang intan. Keralawna ka lei do aw, suna sum ang zana mei ang lawn invak e. A tura sa an thuruola. Maw sien le, in ral fe kha nuom thaw ro. Sun ra zu la, ka lei dawk aw. Zuna sum ang zana meng lawnin vak e. Sun ra zu la, ka lei dawk aw. Lai mi sa ang chang tuipuiin lem zo va e. A va ruol kha la ta che, chuong lungpuia tui zawng put kha la ta che. Israel sungkuoa seng lut thei bawk. A chang chun sakhuona a lak khawma pawm thei tho Kristianna. Amiruokchu hnam ṭobul sui chun hi laia hin ei ṭhang vena tam tak um chieng nawk zuola inlangna pakhat hang tarlang vat ka nuom cheu chu Leviticus bung 27 chang 5 kha tiem unla. Vawisuna ei hmun inser innghatna ding hi hriem hmang thak lo chu inhlan thienghlimna hmun dinga ruot lo um chu ei la sawm pei thu kha a nia. Leviticus bung 27 chang 5-na khan hriemhrei i hmang ding a ni naw a, ka maicham in tun ding a ni ta. A hma hriemhrei hmang thak lo hi lung hi vawisun hin an incheina ding hmuna khan hmang ding a nih ti hi. Chu chu i awi am i awi naw tam, ei ṭhang vena ka zuk hril a ni chu. Chun vawisun hin unau ditum tak tak HYA hai tlawmngaina neiin hi Hmar Harvest keini chun Sikpui Ruoi kan ta. Nila tulai ṭhangtharhai ruok chun Winter Festival an mi ti pek a, iengkhawm ni sien la, lawm a um a, Winter Festival tienlaia Bawkte Kut an lo nei dan ei pi ei puhai, hotuhai, inṭawiawm tlang dinga ei hnam pipu nun hang insim tlang dinga ei hang um hi ei lungruolna hi lawm um ka ti bek bek a. Chu bakah unau ei ringpui, ṭawng dang hmang, Karbi dam le hnam dang dang hi, sahuhai an mi hung ṭawiawmna le iengkim an mi hung thaw pek hi lawm um ka ti nawk zuol a. Chun vawisun hin lawm um ei ti em em ruolin mihriem rama ei ropui ta a, hnam tu khawm la hriet ngai lo le. A lungril ngai hriet suok an hming sam naw sien la khawm, a hnukin a ula, ei ṭawng thei naw ni ti kha ei hriet thiem ding ka nuom a, naupangin na hi lai tieng lem hi chu ieng ti am a na kha kha zuk ti kha. Hung thaw Sikpui Ruoi hmangtuhai le chairman le nu le pa inphalna an pek leiin lawmthu ka zuk hril a. A poimaw em a ning a ta, program-a chuong naw ni sien khawm a zuk chuong el hi. Hi lei tak hin mi tinin amen hang ti nghal inla ti nuom a um a. Chief guest pakhat ei nei a, an nu le pahni an la. Chun guest of honour pakhat ei nei a, an nu a hung naw a, pakhat le chanve neka tlawm an hung a, poi ti em em a. Anni hi chief guest le guest of honour ei ti a, chu chu kei ka hril tum naw a. Pu Thek hi chief guest hi nuom ngai thak lo a nih. A chief guest ni lovin chief host a ninain thil ka zuk hril nuom a. Chun guest of honours ei ti hi, host of honours Pu Darngawn khawm hi ka hang hril nuomna a um a. Anni hi ieng leia hienga um a na ti chu tam takin sui le hriet ding khawm um a tih. Eini Diphu-a um hai hin ei hriet a, ṭhen ṭhen, ṭhen ṭhen chun hriet naw thei. Kawng ei an tir hlim lai khawm khan anni hi initiative sap hai an ti a bul ṭan pektu, ngaituona le sum le pai le taksa le iengkim lo inhlan ngam khawpa thil thaw an ni leiin vawisun ni chen Sikpui Ruoi hi ei hmang thei a, lawm um em em a. Chu lai zing chun hi lai rama umhai a se tak tak mi lungsiet um ei na. Thil chu zat chu pe rawh, thaw rawh ti hi hnial nei thak loin vawisun ni chenin vawng hi Hmarhai ta dingin ei vang nei em em a, an kuoma lawmthu ei hei hril a. A na chu a la phal em naw nih. Chu chu ding chun eini line an pek a nih ti hi ei hriet a lawm um ei ti em em a. Chu lai zing chun HYA President le Secretary khan nunghak pahni chau kha mi lo zuk tel pek hai sien ka nuom a. HYA President le Secretary khan nunghak pahni mi hung detail pek hai sien ka nuom a. Lekhate hung chawi bawk hai sien la. Hi vawisun Aizar hai po po hi hang en inla, sengin thil a lo thaw a. Ei bat a nih. Chuleiin chun vawisuna ei chief guest le guest of honour hin pek dingin an intiem ni lovin, an mi pek ding leiin an kuoma lawmthu ei hril bawk a. Anni hi iengtik lai khawma ei sawr khan na, ei sawr ti lem a ṭhat naw ni lovin, ei boss hai an nih. Ei boss haiin thil eini hi aw ei ti ngai naw nih ti kha mi hre pek bawk hai sien la. Chuleiin chun vawisun ni hin an pathum hin hang ngirtir ka ta, ka ngir sukna nana ka thu thu na mi hre thiem hai sien la, Pu S Thek hang ngir raw se. A nuhmei khawm ngir raw se. Pu Darngawn ngir raw se. Officer lien tak tak ieng leia an ngir? A nuhmei chu hril da lei tum naw lei khan. Ieng leia an ngir am a lei thu thu nei ngir, ei ngirtir. Assam ram awptu ni hi, a na chu Hmar an hmangai leiin an ngir a nih. Chuleiin chun nunghak pahni hung raw hai se. Pu Thek kawla fe hai sien la. Hi ei phar dur hi pakhat hi 3500 na receipt kha pel ro ama. Chun Pu Darngawn pakhat va pe, va fe inla, 3500 bawk receipt hi hang la el ro. A pawisa chu nuom le pe naw raw hai se poi naw. Receipt kha la phawt phawt inla. Chu chu HYA Treasury khan ziek lut ro. Pawisa bo khawmin receipt kha chu ziek lut el ro. Chun a pahni hai ruok chu ni danga reng nang ni rei te. Poi tu ei kut bene te. Lawm um e, in pek lei ne. Lawm a um, malsawmna tla ṭan mek dingin a hawi a, a hang hawi a. Ei unau YPA hai khawm an hung lut ta na khi khan, an hung khawm an hung lut sip naw ding a ni aw, ei ti a, amiruokchu fel takin an hnam pawl hai le hung cheiin an hung lut. Insil ti pei lo. Le tuhin, Pi Runu, Pi Runu Thek khawm khawm ngir sa sien la. An nawrtirtu ding hai chu usher number 2 le, number 3 le number 4 hang raw se. Usher number 2, number 3 le number 4. Hung hai sien la hu tu. Lawm um khawp el. Le, na, tu han lo hung ṭhung nawk hai sien la. An ṭhuoitu lien a na. Kohran tieng pang khawm mi ṭang. Ei naw ding a nih a. Amiruokchu, a nuhmei lo, ei aia chibai buktu dingin. Ei aia chibai buktu dingin. Sirpu ka, a khen le. An man sai chu. Ama hi, mi huoisen. Ama hi lo um naw sien la ram lien tak a pek a, hienga hin ei um thei a nih. Midang an hung sa ding a ni khawma ei program hi kei inkhat thei naw leiin tuhin ei aiin ei sikpui pa le hi taka Children Home-a ei manager a lien tak, General Manager, Reverend L Varte le nuhmei hung suok hai sien la, chibai hung buk raw se. Kan lawm cheu. Kan lawm cheu. Kipak ma ma e. Kan lawm cheu. Ni chik maw? Kan lawm cheu. बहुत बहुत आदरणीय जनाता हूँ। Usher, number 5, number 4, number 3. Ei ni sunga um chu indek dek ni naw sien la khawm hmangai inpek a nih. Khat pei khat aw, na tel inpek ding a nih. In ki maw? Ai le tuhin, vawisuna, min zau tak tak hai keini, hi laia, sikpui ruoi hmangtu i nu nauhai hin, thil ropui tak pe thei naw inlang cheu khawm, kan hmangai zie, in chunga kan lawm zie, in entirna dingin thil chite kan nuhmei hin pek cheu, mi la pek ding kan hung ngen cheu. Te le. Kan senga, a zui thei. Chu lam nawk pha pha le la le kong pai ding. Organizer hai. Hi taka mi sin nuam ka hung ka hai po po. Hi sin dinga tlangval nunghak. Sun meng lo, maw. Sun in lo zan meng lo. A sin daw tuoi po po. A hmasan chibai ka buk cheu. A hmasa takin hi hmun ka khan ka ngir thei naw ding a na. Hi hnuoia hai hung ṭhang naw chun chu ka sin ka zo thei naw ding a nih. Ei Sikpui pu pa, Pu Hrangchal nung mi ti sin. Pu Hrangchal, Hmar rama kan inzin laia kan mistiri hril ret chun Hrangchal an hrang ta lo a. Mi sum an hmang a. Mi an khawl an thei naw. Amiruokchu Pu Hrangchal ro khi chu hrang mei mei lo. Nakie kan lawmthu zuk hril ding a ta mi. Welcome speech kan zuk ṭap nghal el. A lo hrang naw nge. Ama um naw sien la Sikpui Karbi Anglong hin ei nei naw ding a nih ti entir ding hi ka zuk pek a nih. Pian thakin ama na pai ding a nih, na pai ding. Ka hung ding khan. Sikpui ni lo, private maw? Hi chu Sikpui ni lo. A pa chu a lem ta maw? Private ding. I chawi ding ni na ni maw? Ka nam le. Kum hmasa kan ama kut Sikpui pa lo ni. Sikpui pa. Sikpui pa, a pa chu tua Sikpui pu, maw. Sikpui pu. Pu Darthangvui, Assistant Manager retire. Sikpui pu, ka kual mung pu sin la. Hi hi de. Chief guest hisabin. Continue hai. Chu kan hlan ding che ni. In recognition dia service. Chawi la hi. In recognition. Oh. Sikpui uncle ni loin Sikpui pu ka ni chu. Oh, Sikpui pu. A ṭhang ta lo. A hming ka lo naw. Reverend H.V. Sunga. Keiin ka ziek dan chun chu ama hi, hi taka na senior rak naw chu. Ka pahai khawma H.V. Sunga ti an hriet ta hnung. Ama hi Sikpui Ruoi philosopher. Mi khat ka ko kan. An thil ka ziek. Sikpui thaw pha pha lama chu Jerusalem mi dengpui le ni. Deng sak te ta Himalaya. Maw, hi hi bo Sikpui Ruoi um thei naw ni. Ama bo Sikpui Ruoi um thei naw. Chu chu recognize na ni. Ama khawm chawi ba. Thank you very much. Pa, maw, Sikpui pa hai pa anga lo ṭhang. Sikpui Ruoi notification in hmasa tak chun a signature neitu Pu Ramana. Mi chang pek thei ta naw a chu hi. Ei hriet chu na dingin. Mei ka. Harsa naw hung ro sin. Ama ṭhang ta naw chu. Ei hriet chu na ni. Oh. Chief guest ni ka pek. A tawp takin hi, a bek le na lo. Ei mi ni sawn in ta hi. Bazar lai chawi inla chu security force a in, an check an check hi mana ti ngen ta. In pok thei ni hi. A sunga um ka hriet naw. Reverend H, ei man le. Ha? F.L. Songa maw? Oh. Ke pathum chau na lo na hi Sikpui Ruoi maw. A ke pali ni ka pek ding a ni hi. A ke pali ni ding. Ruoi sunga a khat khawma hi. A nu nu ma thaw ni. A hril chu hril naw de. Ke pathum a lawn na ma ke pali a lawn thei ning ka pek. Ke pali a lawn le ke pathum a lawn pha dan. Oh. Oh, lawm awm. A chen ve ka zo. Pasal chu na pai ni pai a. Nuhmei chun a phur nan phur hlak a nih. Sorry, sorry. Phur a phur ni. Na ke pa pa la la mai na ke la sem ding. Tama tama wani. Tama tama. Ko ko na ke la sem ding a nih. Vawisun Sikpui Ruoi hmang a nih. Kei hi ṭhe ka na, hrang sa hlain ka hrang lo ding a nih. Amiruokchu kan ṭhe, kan ṭhe ka. Kan in khawm kan ṭhe, in khawm kan ṭhe ka. Hall khawm ei bawl lai ṭhe naw, ei ṭhe naw ka. Ṭhe ta lo hi nga hi pek ding kan ti an le. FL Songang, F Fela Songang. Pek ka ti ni chu. Resolution an pass ka hnung kan ṭhe ka ni chu. Ei veng hi tal hmang ta mi ta. Chu chu. Chi bang ko hong thong lungsietna kan suksawl che ma. Kha ti, ei man le fashion show. Fashion show thong pha pa tu mong thang ni ti kan ri. In ri ko lo ni ma ngai suksawl ta ma ke no. A chang le number 3, number 4. Number 4, number 3. Kang ta ba fel kan ni ko ba chu chu. Nang ni le Sikpui Ruoi hmang thei ding a nih. Lal chi um lo ei na. Hi taka philosopher pa kan um lo mi se la ta na ke le. Thupui a lak ding, lal chi um lo ei na. Public in rorelna ei na, autocracy um na. Autocracy um naw lei tak khan. Mizorama Sailohai hnuoia khan a poimaw tak inla khawm. Eini hnam kha ziek san um ngai naw nih. Haokip hai an lal naw a khawm ei va ko khawm a, mi hung lal pek ro, lal kan um ngai naw ei ta ei va ko. Hotuhaiin an rawt suol a, an thaw suol a ti hai kha ban ta ding a nih. Kha kha thu resolution lo pass in khawm a, ṭhek in ka hril chu ṭhek nawk ta ding kha. Mi po po e chin an thawk a len che hi. Ei indo khaw kal seng a chu chu lei chun Sikpui um thei chau a nih. Ei social foundation chu. Individual po po ei reng ei ṭhang ngir an le ei society um ding a nih. Kha kha ei indo pha pha lo um naw ding a nih. Chu chu lei chun ei hmu suol a, Pu Hrangchalhaiin an hrang taluo a, an mi suksiet a nih ti kha khan dik chuong naw nih. Chu lei chun ei rengin hang en khawm inla. Hi taka peon-a sinthawtuhai khan a poimaw san naw. Hi taka sweeper-a va sinthaw khan poimaw nei ni hmasa. Ei ni ei khat chu. Ei sa ka ke. USA, Sinlung Thangval, USA, Hmar Thangval, USA, India Thangval, USA, Assam Thangval. A tam maw. Tulai tak Delhi-a thai sin ma, mi ni khawm China lei khawm maw. Arunachal hai China, mun claim lai chan chu. India, India. Vawisun thuhril tawi hun ni pek a na, kei a hril hi thaw thei lo ka na. A thaw, a thaw. Vawisun chu a hmang ni nia, hmang lem inla ka ti deu a na kei. Um zing a ngir kha chu kei remchang ka ti naw a. HYA President mani Secretary mani um remchang chu chu. Pawisa mi la pek hai sin la ṭhang a ti. But na ya ngir ran kha chun hoi naw ni. Chun, vela ka hmu remchang naw a. Ei gaonbura hai. Hmun ieman zata khawi nei ve a, chu laia ei gaonbura hai kan zawng a, vawisun nin ka hmu naw a, ieman chang a ni ding. Gaonbura, a ni, ei hriet ding. Chun man zat ding a mi nuom a maw. Ei veng. Chun pa um ta naw na chu an sung le kuo hai tum a um. A nuhmei a um chun chu mi hung la pek sin a ṭhang. Hi hriet tangin Karbi Sun Ni hmun khata Sikpui ruoi hai hmang thei dinga, hmang tlang thei dinga ei um hi. Kan lo ma mawi gaonbura hai. Tang kum iemani zat kei khawm hotu General Secretary-in ka lo ṭhang ve a. Chu lai chun 1994 khan hi lai khawm hi hung sirin NC Hills tienga Sikpui ruoi hai, holiday hai hmuin, chuong bawk chun Karbi Anglong khawm ei biel a ni leiin, tiin biel fangna hriem tu hun, Circle Officer Hojai-a khun um a, ama khawm vawisun ni hung ṭhang thei sien la, nuom um kan ti em em a, nisienlakhawm anni hai hma mi lakpuina le hi laia hotu dit um tak tak hai ṭhangpuina zarin vawisun ni khawmin hi lai eini mi tlawmte ni la khawm recognition sun ni chera Pathien ṭhangpuina zarin. Tawitein hun hman kan tum ang a. Chhungkaw inenkawlna a pakhatna chuan chhungkaw inenkawlna hnam leh culture humhalhna chungchangah hian vawiin a kan sawi duh chu nun mawi tak, ze mawi tak, tlawmngaihna sang tak, hnam inlungrualna leh hnam khat inpumkhat tawnna, dam reng nasa leh zuala inpumkhatna vawiin ni ah hian kha kan hlan bawk a. Hnam hlutna te chu keimahni kan ni tih kha. Bangma kithuapina tia ka zawh ding kong nei kei ua. Himaleh lungsim tak pi tawh Sikpui ruoi kong lo pie hi. Ka gen nawk thu khat a um a. Karbi Anglong Diphu khawpi sunga i zak sa bangin mi nam thum a diakin a kipawl khawm zel a. Suang thu tawh kibangin, lung thu tawh kibangin i um a. HYA, YPA, MWA i kichi a. Pumkhatna um le dei huai ka sa ma ma. I lei sa kipumkhatna te, i zat sa te, kem siam a.